Ассаламу гӀалайкум. ТӀаса жунгутӀа, нижер росулъ, дир росулъ, аскӀоб. Дун гӀемер щолеб букӀун заман лъеб. Дун хӀалтӀул хватан ккола, хӀалтӀул къварилъха. Гьанже ахирин мас ккечӀо. Гьанчи гьадин рачӀиналъул мурад букӀиха. Зияраталъ рачӀуна. Аллагьас гӀолохъаби, нужер зиярат къабул гьабеги. Азар-азар рахинаги нужер кири Аллагьас гьанчал хӀетӀелъухъ. Гьанчи щибха тӀоцебе абилеб жо буго, как базе ккела жиндир заманада. Гьеб гьадин чӀун вукӀин ккела, ккела гӀуж ккелщулай. Валлагь. Нилъ цо тӀадаб валлагь, къунухтакала къварид бугин, къварид жугьутӀ. Хасго телевизорсан букӀуни кьола къварид бугин, чӀужусан валлагь, гьадин валлагь ккела. Гьеб гьагъади валлагь ккела, гьалда лъикӀги, гьалда лъикӀги, гучалдаги, кӀваркьунги, каке гӀужулъухъ. ГӀужул авалалда бараб как буго цӀакъ хирияб жо, цебе, кутакалда хирияб жо буго. Нилъее гьаб гӀумру цо нухалъ тӀокӀларо. Гьеб кин кьуниги, кин гьабуниги, гьадинги ун гьаб, гьадинги ун гьаб. Нилъехъа цо кӀвараб хӀалаталда бажараб куцалда, Аллагь разияб куцалда, Аллагьас гӀибадат гьабилин. Гьеб гьелъие нужее Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагь разилъаги нужедаги. Аллагьас нужее сахлъиги кьеги гьалдаби. Гьаб гӀибадат тавфикъ кьеги. Гьеб ахир бихьизареги. Ахир бихьизареги. Ахир бихьизареги, Аллагь. Аллагьас сахлъиги кьеги гьалдаби. Гьаб гӀибадаталъе тавфикъ кьеги. Ахир бихьизареги. Холмехъ рухӀал иман рахъизеги лъекинез буго. Хабар гӀазабас нилъ цӀунеги Аллагьас, я Аллагь. ЖужахӀ цӀас цӀунеги Аллагьас нилъ, я Аллагь. КигӀан нилъ цо рукъон гьечӀониги, Аллагь жиндирго гӀатӀидал цӀурадехун, Аллагьас нилъ алжаналъе лъугьун, агьлулъун гьареги нилъ Аллагьас, я Аллагь. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.